Bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, ndabahaye amahoro. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi rero ngira ndabereke igitoke citwa ikiganda bamaze kugica kidahagaze. Ubuheruka nari naberetse igitoke c'ikiganda kigihagaze ku gitumbatumba caco bataragica. Uyu munsi rero ngira ndakibereke bagiciye kiri hasi, muce muraba imero yaco. Ni muri ya ntumbero yo kwereka yuko Abarundi bari baciye ubwenge, ikintu gishasha bakibonye. Twavuze yuko ibitoke vyoba vyaje biva mu makungu, nk'iki tubona coba citwa ikiganda coba cavuye mu Buganda. Ikintu gishasha rero bakibonye baragiha izina, nkuko amandi ibitoke vyinshi bifise amazina, nta gitoke turabona kidafise izina. Ayo mazina rero nagenda abashikiriza n'ubundi nkibandanya, hari n'ivyo tuzosanga vyari bifise uruhare ruhambaye mu mico n'akaranga vy'Uburundi, navyo nyene tuzobishikako. Ego, reka rero muri aka kanya murabe ikiganda bamaze guca kiri hasi. Murakoze. Inshuti zanje, bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, murahejeje kubona ico gitoke citwa ikiganda. Ego, murakoze, ibindi tuzobandanya tubiyaga, mugire amahoro.